Up, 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 up. Up, up, up. Что, блядь? Хром. А. О, Джакамат, вітаю! Ты першы зайшоў на мой стрым, дзякуй табе! Джакамат! Зараз будзем пачынаць. У легендарную гульню пагуляем. У нас сёння рэтра супер стрым. Ось. Що першую? Хто першую? Першую цыву? Не. Бля, у меня учора зенькі амаль выцеклі. З вашымі стрымамі гэтымі. Бля, які ж я вар'ят. Я, блядь, не заўважыў, што я настрымаў 9 гадзін. Дзякуй Богу, што прыйшоў пан Лепус і нагадаў мне гэта. Кажаш, ты вот, трошкі гэта самае. Я вырашыў проста учора за адзін стрым прайсці цыву і ўсім даказаць, што там няма чаго рабіць. Не атрымалася, на жаль. Я там просто завис. Не атрымалася, на жаль. Я там просто завис. Так. Слухайте, зато я учора музыку послухали неплохо. Я хоть добавил некалькі трекаў. А сёння будзе таксама прышпільная гульня. Я просто хацеў, каб, ну, ведаеце, нас было больш, чым за тры чалавечкі, потому что там музыка ў гульне, яна такая вайбовая. Я калі яе чую, узгадываю, ведаеце, я узгадываю 95 год ці 96, штосьці такое. Вось, у мне такія флешбекі. Вось. Ну, зараз будзем пачынаць, калі што. Ці 95 квартал. Вітанкі, вітаю, Верві Геймінг. Бля, да які 95 квартал, я яго ніколі не глядзеў. Нават. Ну, я зразумеў, добры жарт. Так, добра. Дайце я паспрабую запусціцца. Так, выключаем гэтую ўсю музыку, бля, каму яна патрэбна. Вось зараз будзе пачмурная музычка. Так, глядзіце, чакайце. Так, дзе тут гэтыя кнопачкі? Так, пачакаем, пачакаем, пачакаем. Так, чакайце, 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 чакайце. Так, чакайце, чакайце, чакайце. А ну, погнали. А, чатик? А? Чатик? Бля, якая шашмарная для мяне музыка. Для мяне. І зараз пойдзе. А? Усе разам. Хопа! А давай! А! Хоп, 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 хоп. Як вам такое, а? Нечакана. О, мне ж... Добра, я вспомню, что у меня ж джойстик есть. ROM BIOS, Data Retrieval System. Загружаемся, все, Рыбакопс, ты будешь... Ты. Бля, что такое? Ну что, я уже гуляю? Так, чакайце. А, так, у меня не працуюць кнопки. Я не могу ходить. Робокоп зламаўся. Ну, чакайце. Тут же ёсць гэтае меню, здаецца. Гаміпад конфиг. А, так гэта ж яно. Ага. Так. Так. Ну, напэўна, так, я не ведаю. Турба нейкія яшчэ ёсць кнопкі. А, турба — гэта вось гэтыя верхнія. Так, гэта вось гэта, гэта вось гэта. А гэта А, Т, Б. А чаму мне наадварот усё? Чакайце. Не. Гэта... Ого. Не, чакайце, так. А гэта... А? А потым... Гэта вось гэта. А гэта вось гэта. Так, яшчэ ёсць кнопка старт. Не ведаю. Вось гэта? О, ай. Всё, захавалі быццам бы. Ну, будем... Блять, нічога не працуе агулам. Чакайце. Бля, что это? А якую халера? Яно нічога не захавала? Ці що? А где тут лот есть? Есть дефолт. Не, чакайце. Вось самое цяжкае. Ой. А, это Б. Это... Не ведаю, что гэта за кнопка. Старт. Гэта вось гэта. Вось сюды. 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 Потом это вось это. Это вось это. А, можа, я не на тую націскаў, я націснуў на загрузить. Так, ну все, павінны працаваць. Бля, тут ж можна ж переключацца паміж зброяй нейкай. Чакайце. Як? Дайце паглядзець пакуль што. О, а вось ён як страляе, ўсё, я зразумеў. Ух ты, это будет цяжка. Давай, выходзіць. Ах ты курва. Ух ты курва, якая мне забівае, блядь. А, всё, я зразумеў. Ой, бля. Так, нечакана. Я гэтую гульню таксама буду праходзіць 2 гады. Не забівай майго рабакопса, курва. Ух ты. Слухайце, як мы гэта гулялі? Чаму так цяжка? Да, бляха, чаму так цяжка? Выходь, давай. А дзе маё жыцце? І такое адчуванне, што ў мне розная зброя есть. Чаму я толькі з адной зброяй ганяю? О, гэта ён таксама кіруе. Ракета! Так, на якую кнопку страляць? О, вось яно, глядзіце. Ачмурэнна. А як сюды заскочыць? Чакайце, может, тут подвойный скок есть? Бляха, дайте мне. О, бляха, не холера себе. О, прошпил. О, прошпил. Ух ты, бля. Я толькі не разумею, дзе маё жыццё. А, вось. Эфектыўнасць нейкая, ці што гэта такое? Як сюды заскочыць? А, вось. Я могу чисто ракетами херачить. Бля, які ж я дебил! Тут ж нельга хадзіць. Дык вось цікава, а як сюды заскочыць? Халера сабе. О, што там за? Ух ты. Паглядзіце, які яшчэ гэтыя самыя фрызуры, што гэта такое, гэта ўзяць? Fire Power Upgrade. Цікава. А, так. Я гэта я абіраў. Ой-ой. Так. Не. Чакай, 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 чакай. А чаму я страляць не могу гэтым? Прышпіл, я уже и ходить не могу. Я нешта не тое націскаю. Может, гэта пауза просто? Может, гэта пауза нейкая? А, всё. Всё, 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 гэта. Ну, Вячеславович, так. Мы тут слухали, мы танчылі. Ух ты. Так, ну меня тут. А, сюды, сюды, сюды. Это ж Аліва, ці що? Бля. А, трэба садиться. Ага, я зразумеў. Так, куды, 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 куды? Бля, чал. Ух ты, які ты разумная. Шорт. Давай. Ух ты. Ух ты. Погнали. Я только не разумею, як заскочыць туды. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та, та-та. О, яшчэ схаваўся адзін. Ух ты. 43%. Они так з'яўляюцца хутка. Нават по ногах трапляюць. Ну не халера сабе. Ух ты, з'явіўся, глядзі. Ось он. А ну. А як? А вниз ён так не можа страляць. Ну ты чал даеш. Уа! Я не на ту кнопку націснуў. Я яшчэ блытаюся, тут ж ўсё ж такі дзве кнопкі. Я яшчэ блытаюся. Это банда ружовых котиков. Не забивай меня. Done, well done, officer. О, вось, я ад гэтага просто чмырю. Я лічу, што для мяне, асабіста для мяне, гэта як РПГ было. Вось. Таму што ты мог выкарыстоўваць вось гэты fuel на свае часткі і, ну, там іх мацаваць ці што. Что такое 1316? Это нейкі баг у меня ці што? Што там? Калі мала хп, застанецца, пачнуць глючыць ногі. Я не памятаю гэтага. Хацелі стрымаць Робакопа, не атрымалася. Ну так. Так, ну что, давайте ноги. Ой. 13, 23. Arms, arms, body, arms, body. Это я по-английски кажу. Arms, arms, arms. Добра. Woody. Woody, arms, head. Так, а тут что ты? А гэта лічыцца за дзве нагі? Legs. Arms, arms. А, ле, а, фе, а, хе. Woody, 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 Woody. Так, а як далей націснуць? ROM BIOS, так, а please націсніце accept relocate. Ой, бля. Бля, а я наадварот усё забіндзіў. Добра, давайте зноў. Вот так, а як гэта будзе? Б. Мне трэба. Б, гэта А у мяне. Так, а дзе лексы? Так, всё. Б гэта А. Б гэта А. Всё. Ой, ты другі вітае. Ты другі. Як ты? Thank you. Обама. Обема. Слухайте. Так, это скочить. Бля, не! Не, курва! Курва матка! Я забылся, что я не могу назад ходить. Да ёпта. Ой, ты той другі. Ну, я не ведаю, ты не гуляў, магчыма, Рабакопа, ты ж усё ж такі пиздюк. Вось. А я гуляў у Рабакопа. І там такая музыка гэтым самым на фоне. Ой-ой-ой. Нейкі метрыкі ўключыў эмулятор. Да ты не мог гуляць Рабакопа. Да які руці ты, табе 25 год. Так. Я самы старэйшы, я самы старэйшы. У меня ноги баляць ужо. А что я тут? А что я націснуў? Як вы лічыце? Ой, бля, не ведаю. Дайте я буду так. Блин, я не ведаю, что я включил. Тут усё на ангельскай, я нічога. Я не разумею, что гэта такое 1618. Давайте так. Ты не. Да что я мог включить? Тут самое главное ничего не сломать. Luck count. А, всё. Так, всё. 30! Отсмокшил тракториста. Як ты падняўся сёння? Я падняўся, ведаеце, бля, які вар'ят. Я падняўся сёння у 9:15. Ну там паляжаў у тиктоку, таму што, самі разумееце, тикток сябе сам не паглядзіць, вось. Бля. Будем пачынаць гульню. Такое адчуванне, што спачатку. Протек. Ой, бля. Так, а, нам трэба переключиться, чакайце. Всё, я зразумеў, что такое W. Гэта зброя. Так, як мы переключаемся? Гэта ракетница у нас зараз. Вось цікава. Чаму яны сваіх не збіваюць? Вось калі і ўніз. А, не, ён не можа так. Ён скочыць можа ўверх, а ўніз не можа. Да, бля, ну не. Ну что гэта за чал такі? Да не, штось мне такое адчуванне, што он меня заб'е. Да иди ты в сраку. Нет! Я лох. Фаталити! Гамелвер. Что это значит? О, слухайце, як кайфова. Тут ты левелы захоўваюцца. А, вось. Так. Ой, бля, не халера ён стаіць, вось гэта акрабат. О! О! Чё, у меня уже іншая зброя, але... Бля, тут трэба неяк было па-іншаму зрабіць. А, всё, я памёр. Бля. Не ходи за мной, Джал. Не ходи за мной. Та-та-та-та-та. Бля, за шо, суки, за шо, бля? Все, зараз забью. Бля, забивай меня. Бля, Рыбакоп. Да за шо, Рыбакопс? Трэба херачыць гэта. А, ён уже памёр, магчыма. Аліва. Бля, ўсё роўна трапіў мяне. Эх, курва. За шо, за шо, за шо, бля, давай, давай. Нормально. А! Бля, а як сюды патрапіць? Ага. Опа, ніндзя, ніндзя, ёпта, бляха, не халерца, гэта ж ніндзя, блядь, хлопцы, ніндзя! Ніндзя! Ух ты, ён снова пришел, ну сюды. Бля, і он не помирае. Я себе, блядь. Что за меч такі? Что такое? Что адбываецца? Так як яго трапіць, я не разумею. Можа, іншай зброі трэба? Что такое? Просто не разумею. Не, это не так націснуў. Чакайце. Что такое? Чего не стреляю? Может, у меня забагованная гульня? На гэтым все скончыцца? Я просто трошачкі не разумею, я ў яго трапляю ці не? Там нічога нават не падсвечваецца. Сабе. Не чапай меня. Ой, ГХП. Бля, не чапай меня! А! Enemy, все, я бачу. А, easy, easy, пф, easy, пф, easy. Шо вы уже, лічыце, што я не пройду першага боса? Ракетамі неяк і прасраў саманаводку? Дзе? Вось гэта Б? Ой, бля. Бля, все равно трапляю. Ой, бля. Все забивают. Бля, ну це ж жрець просто, я зрозумів, як це робити. Бля, ну ви серйозно? І он стоит на этом самом, на самом краю и не может спуститься вниз. Джи Харрисон. Я ж мне згуляў сёння. А вось гэты. Ой. Бачыце, у меня пэўныя праблемы нават з тым, каб... Ну, вось так ён павінен попсь. Потым один раз, а адразу на іншую. Вось так вось, оп. Ну ты ж, бляха, ўсё роўна зачапіў. Ну, трэба прыстасавацца ж, я ж нічога не памятаю. Вячеславович. Пачалося. Эксперт у восьмібітных гульнях ўсё ведае. Адкуль ты ведаеш за Рабакопа? Што, праходзіш па выходных ці што? Каб гэта самае не забывацца? З чаго ўсё пачалося? Не! Ой, я нормально. О, бляха, мы так хутка да яго дайшлі, ні халера сабе. Ну, я гэтага боса памятаю. Чисто такая музычка японская, так? Ого, я себе. Вот я лічыў, что ты будешь тупить. Нет, ты, холера, такі разумны чал. Да не, ну, ты шо? 81 только? Тебе забью, я тебе забью, я тебе сказал. На, патрымай. Патрымай майго струка рыбакопскага. Патрымай у роце, а? На табе, курва. Бруднага рыбакопскага струка. Да, все, зараз мы будем капела. Памірай. Каб ведалі. Бля, ўсё роўна, тут які разумею. Подо мной сходите, и все. Да, одного тут забить, это будет полная проблема. Все, направила, погнали. О боже. А? Поверь, апгрейд. Апгрейд павера. О. Так, зараз у нас что будет? Ой, нет. О, глядзіце. Ой-ой-ой. Ого. О, не! Так. А, яны не бясконцыя? Я забыўся про гэта, ну, бывае. Так. Гэта на босса трэба было захаваць, так? Бля, які ж душны, курва. Зноў прасраў, ёсць такое. Але я гэта зрабіў з гонарам. Ну, бля, ну ты паглядзі, якія, а. А сюды можна? А, не. Бля, ну гэта духоце, конечно. Угу. Можа, іх прабегчы, яны мяне заб'юць. Нават не паспявае, божухна. Рэакцыя мангуста. Не, вось я вот так вось хочу. Угу. Нет! Опалил себе мои железные яйки. Да, бля, иди ту сраку. Ого, а что это такое? Ты меня забивать будет 100%. Ну все. Ніндзя зноў гэта. Да блядь, за што, сука? Ну за шо? Ну за шо, блядь? Та-та-та-та-та-та-та-та! Well done, well done! Repair лаборацион. Е. Чаму толькі ў мяне адна халера такая? Я ж назбіраў гэтых банак да халеры, не? Армс. Да, я проста цалкам. Ой. Не, ну гэта скам нейкі. Жо, амаль палову гульні прайшоў, сур'ёзна? Я лепшы. Бачыце? Это вам не гэты не чарапашкі, каб іх порвала. Так. Нет. Ой. Ачмурэнная. А. Бля, хто гэта страляе? Гэта робат куранё ці што? А, так. Ага. О, не, паника, паника, блядь, куда ты? Кто забивают? 9 хп. Блядь, ну ты ж сука. Як ён трапіў мяне? Мне падаецца, ці мне не залічыла ў папярэдняй гульні вось гэтыя слоікі з алівай. Бля, зноў Харрисон гэты добра згуляў. А, гэта я. Так, что нам тут написать? Зов, ці што? Ай, ну давайце спачатку пачнем, так? Бля, Вячаслававіч сурочыў. Лепш нічога б не казаў, што ну, это ўжо всю гульню мать прайшоў. Подтягнули тут. Чуеце, чуеце? Гітарка. І моцна гітарка. Опа. Что и не мигать? Что? ДП, што мігцяць, ужываюцца пасля ўзроўню. Што і не мігцяць адразу. Пасля ўзроўню, што мігцяць. Блять, ну што гэта за говно? А ну. Ну ты паміраць збірай. Вось як сюды патрапіць? Падвойнага ж скока няма ў гэтай гульне? Ну няма ж такое, чо. А, слухайце, што за турба? О, бачыце, што робіцца? Можа, у паветры можна неяк забраць яго, не? Вось тут галоўнае. О, бачыце? Скрыньце, рабіце відэа, гайд. Потом фішка, што трэба гуляць асцярожна, каб данесці на наступны ўзроўень больш шипы. Добра. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Зараз буду гуляць асцярожна, як ты сказаў. Супер асцярожна. О, я настолькі сёння асцярожны. Я просто гэта адчуваю. Можете нават мяне называць пані асцярожнасць. Можете так называть меня сегодня. Да бля, вось як яго забіць? Блин, он не, вниз не стреляет, просто не разумею. Садится, так мне такое адчуванне, что он у голову трапляе все равно. Да, бля, серьезно. Просто поливашкой будем працаваць, и все. Ну, давай. О, бачылі, якая рэакцыя? Божухна. Рэакцыя леопарда. Можете меня таксама сегодня называть леопардом. Блять. Да ты какой хель... А, все скончился? Блять, да перевернись, божухна. Банда ружовых котиков напала на меня зноў. Я вельмі хуткі! Я хуткі! Я мать силу прайшоў учора. На, сука. Well done. Done. Well done. Е. Бля, все равно развалили меня добро. Давайте. Каб голова была разумная. Так, все. Accept, accept. Слухайте, а вось гэтыя патроны, яны не бясконцы, я так разумею. Быццам бы, каб ты імі не спаміў. Ну, бля. Сядзіць. Ну ты паглядзі, ўсё роўна, просто... А яна пераносіцца, цікава, у наступны... О, бляха, 8. Бля, ні одного разу не потрапив. Ах ты, бляха, а. Ах ты, бля. Бля, гэта японцы, які ж яны хуткія. Не, ён малайчына. Мне ён падабаецца. У гэты раз ён мне падабаецца вельмі. Ой, ну что ты? Ай, усё злавіў, малайчына. Я лепшы. Вот. Сраку. Всё нормально. А? Это патроны ва ўсе бакі, так? Ого! Всё, я забыўся. Ну так могуць рабіць. Бля, вось. Я там сидзіць, ён нязручна вельмі. Ой, бля, я забыўся. А, бля, я могу на яго патрапіць? Всё, я баночку гэтую не ўзяў. Я ведаю. Баночка. Ой. Слой плохо. Бля. Ага. Мгм. Бля, як я гэта рабіў? Я ж адсюль. Не. Угу. Так. Бля, не хапае. Так, гэта будзе ніндзя, гэта самае. Ну, самонаводка. Так, это толькі так. Зброя не переносится, так? Значит, я могу брать вось гэтую зброю, конечно, бля, я не твою брал, сука. Бля, чморная зброя. Вось адчуванне, калі яна мне дапамагае. Што гэта такое? Трчыць там. Так, зараз будзе босс. А, бля, мне нема. Ой, чакайся. На боссах не працуюць ракеты? Ну, чморенно, конечно. Дзякуй богу, што не працуюць. А так мы яго б хутка забілі. Enemies, enemies, enemies. Боже, ну каб вы ведалі, які гэта цяжкі босс. Як в Elden Ring апошні. Бля, 56, сука, адсоткаў. Ну, сука, я нават стрэліць не могу. Ну, сука, куды я скочу? Боже, ну ён мяне забівае. Ну, якім ты херам ты мяне забіваеш? Вось гэта. Я лічу, што гэта гаўно, конечно. Зброя. Сука, забіваю, забіваю. Ну, сука. Блядь, трэба было, здаецца, тут стаяць. Ты амаль вынайшаў сейф-зону? Бля, я толькі ў канцы гульні зразумеў, дзе трэба было стаяць. Так, ну шо, як заўсёды, нас просто вынеслі. Всё зламана. Да. Бля, нейкі рабакоп. Ад гэтай самай, ад фабрыкі МТЗ. Блядь, ламаецца кожную хвіліну. Бля, ну такое адчуванне. Бля, за що? 20 ужо. А зараз полетить зверху. Бэнг, бэнг. Так, на босу не працуе, значыць, я магу выкарыстоўваць вось гэту зараз. Да что за говно? И что гэта такое? Да, мне спадабалася. Так, я зразумеў, з трэцяга разу, мне падаецца, я прайду гульню. Фуел, фуел, фуел! Е. Оп, не ту кнопку натискаю. О, блядь. Я себе. О, не. Да не, за что? Не, только не я. Бля, які ж былі хардкорныя гульні раней. Тут не будзе ніндзяў. Лепш палегче. Кантынуе, кантынуе. Лепш праляцець гэта ўсё, так? Опа, а адразу злавіў на 10. О, 8. О, гэта я умею. Давайте спачатку пачнем. Вы бачылі спачатку, як я гуляю? Спачатку мне трошкі атрымліваецца. Всё, я зразумею, як таго ніндзю забіць проста, каб не вытрачаць. О, всё, я не той націснуў. Значыць, яшчэ раз паглядзім невераемнае праходжанне. Ну, вось такім чынам можна ўсё праляцець. О, сука. Ай, да ну вас у сраку. Што ён затупіў? Што ён затупіў? Фуел. А что за фуел? Не атрымаецца. Давайте спачатку праходзіць. Цяжкая гульня, хардкорная вельмі. Блять, у Робокопса вырашыў пагуляць. Ну давай выходзь. Да бля! Сука, бля, яны ўсё роўна трапляюць. Ты не можешь, каб цябе не трапілі. Да як ён не памірае? Памірае, чал, хутка, хутка, хутка. Всё. Памірай. Бля, ружовыя коцікі гэтыя. Вітаю, Блэш. Що там, цива стаіць у назве ці що? А, ці що? Бля. Всё, я прайшоў. Дайце, каб Белаш самая назва. Ды што? Так, добра, давайте я вось так вось зраблю. Вось. Оп. Всё. Нормалёва? Які закреп? Не ведаю. Пра що ти? Ніякіх закрапаў не было з. Шніцкі, вітаю. Бля, ну суки. Что ты тут ходишь? Все, я просрал этот трай. Давай, вставай. Да ты, блядь! Пошел ты в сраку. Вставай, бля. О, не. Ой, не-не-не-не-не. Не смей гэта рабіць. Только не на моей. О, бляха. Только не на моей смене. Реакция мангуста, я разышоўся, я адчуваю, што. На табе, ружовыя коцікі. Як вам на смак? Рыбакопскі струк. Железный. МТЗ МАЗ наперад. Бля. Все, скончылася. Скончылася. Смакоці скончылася. Ну. Ах ты, паглядзі, я лічу, што. Як я прафесійна ўсё ловлю. Та-та-та-та-та-та-та-та. Так, я зроблен на китайских запчастках. Это самы лепшы рыбакоп ад МАЗа. Не ваша гэтая подробка. Все, вил да не. Ох. Да все равно дрэнна прайшлі. Бачыце, ўсё. Ніякіх вам не будзе нічога. Ну, яшчэ ногі нармалёва. Давайте боди. Каб у нас былі добрыя боди. Все. Погнали. Націскаем. Так, что гэта у меня? Ось трэба Б націскаць, а у іх там А. Rocket Factory. О, бля, я забыўся зноў. Конечно, можна было б жартаваць. Але тое адчуванне, калі можаш паехаць на акаянныя Rocket Factory, бачыце, што яны тут? Ну, як ён тут не памірае? Што ты ўжо рыхтуешся да нейкай зігі ці што? Ну, бля, ўсё заляцела ачмурэць просто. Я засуджваю. Піу, піу, піу. Ніндзя, ніндзя. Ну, почування. Він тут такое трошкі душне, але не цяжкі. І он. О, бля. Ну ты, блядь, ты паглядзі на яго, ўсё роўна лепіць у мяне. За што? На. Там, кстати, была оригинальная назва забирать задарма за профи. А. Ну, гульня была нейкая. Moonlight, здаецца. А яшчэ раздаюць касмічную выжывалку, калі вам цікава. На Б называется. Такая смешная. Ну, вось, калі хочаце, забірайце. Бля, ну не патрэбна знізу, так? Можна іх праходзіць? Бля! Сука! Ну, пф. Ой, боже, ну все, басрака пришла. Так, ну трэба было паверху весці. Ой, бля, ўсё. Будем пачынаць левел спачатку. Да, я ведаю, Белаш, я з Epic Games Store гуляў цього. Чакайце. Бля. Все, руин пачаўся зноў. Ой. Ew. А, тут ниндзя. Тут ниндзя! О, дзякуй, шмарля. Дзякуй вялікі. Да бля. Ниндзя, першы ниндзя меня уже забівае. За шо? Ніякай павагі да рыбакопса беларускага. Ну і што, што я зроблен з кітайскіх запчастак? Да, шмарля, мужчына. Не, шчыра дзякуй за падтрымку. Бля. Я уже не могу на яго глядзець. Бля, чаму я лічу, што гэта будзе яшчэ, чым чарапашкі ніндзя? Потому что у меня тлустые пальчики. Куды ён збег? Стой. Да ну, гэта, конечно, дрэннае праходжанне. Ну, бля, ось гэта просто. Ось так яго можна забіць, можа? Да не. Ай, все, он меня забівае. 100% ты потрапіш. Так, забілі. Ау. Ось сюды, сюды. Сюды зноў. Ой, гэта растраякі вось гэты. Да ну вас усіх, да вы шо? Звар'яцелі ці шо? Вітаю, анігілятор, добрай раніцы. Ну, я хочу яго забіць, мне не падабаецца. Так, Энему 39%. Давай, падымайся, будь мужчынай. Ну, паглядзі, які разумны, а? Схаваўся. Да что такое? Бля. Какое абы что? Яны не падымаюцца. Якія ж вы курвы. Ну. Прабегчы? А слухайце, вось. Я не ведаю. Піу. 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 Бляха. Трошачкі не хапіла. Піу. Мгм. Усё ловіцца ў мяне. 36. Зараз гэты ніндзя будет ссаны. Погнали. Ой, бля, яшчэ той страляецца. Пф. Што за хардкор пайшоў? Так, давайте зноў змагацца з гэтым ніндзя, шміндзя. Так. Не, ты так не можешь зрабіць. Ты не можешь трымацца на гэтай платформе, мы уже гэта высветлілі. Так, я хоть один раз потрапіў яго. Блядь, ну что такое? Я таксама не могу трымацца. О, 87 у яго уже, засталося крыху. Ну, сэнс у тым, што ўсё роўна не хопіць жыццё на наступны ўзровень. Так? 24 засталося. Ой, давай. Давай, давай, ниндзя. Ну шо, давай один на один. Пошли, пошли. Шо ты? Так, сюда на платформе я его забайтил. Я ж робокоп, я ж цямлю в этом. Разумееце? Я беларускі робокоп. О, бачыце? Бачыце, 96 год, які кач. Ці гэта, які 96? Гэта 91 ці 92 год. А якая музычка, а? Хочется, ведаеце, з дзяўчынкай на танцполе у Лоеве запаливать. Ты кого незручно на пистолетом забивай ракеты. Когда дизайн сцены сам робил. Думаешь... Так, где ж? Не, я хлушу. Я заплатил гроши. Ось. $300. Да не, я зноў падманываю. Да не, конечно, сам зрабіў. Трошкі папоркаўся, але сам зрабіў. О, бачыце, нават чат выводзіцца. А слухай, можа, я і не цалкам бачу. Дай тут. Потому что мне тут обрезано, бачыш? Get status, усё астатняе. Яно ўсё обрезано. Там. Глядзіце, як можна зрабіць. Дайце я націсну. Ой. Вось, я зараз. Ну, можна вось такім чынам зрабіць, але. А яно ўсё роўна абразаецца, такое адчуванне. Я не ведаю, як там зрабіць нармалёва. О, бачыце, я тут націскаю адзін да аднаго. Можа, тут. Так, чакайце, можа, тут штосьці вось з гэтымі памерамі. Ой. Мне не хочется эксперимент ладзіць просто зараз. О, дзе гэта было? Я націскаў. О, бачыце, што я зрабіў? Не ведаю, не ведаю. Я штосьці тут абрэзаў. Хаця б 150, лепей 200. То бок у мяне ўжо штосьці не атрымалася? Ты хочаш сказаць? Ну, всё, я не разумею. Трэба займацца вось гэтай лухтой, я не хочу гэта зараз рабіць на стрыме. Я падняўся, спампаваў гэты эмулятар. Таму просто давайте так пагуляем. Так, что? Да зараз будем трэнькацца, что рабіць? Зараз будем трэнькацца. Ну, я зразумеў, навошта яны далі вось гэтую лухту, каб ты просто заўсёды памыляўся. Ну. Да, божухна. Да, все, забивается сразу. Куды? Што залагала, не ў той бок паляцела. А што ён? Скончылася. Да, бляха. Щось ён тупіць жорстка. Але я прайшоў да. Ну што? Што яно так тупіць? Вось яно тупіць з часам. О, што гэта? А, всё, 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 всё. Я зразумеў, всё, я дацяміў, я бачу, што пішуць. Суки. У меня же те самые ноги отваливаются. Прям в углу куце ЮСП. Угу. Слухайте, ну цікава ж зроблена гульня. Вось нават у такіх момантах просто разумееш, я, ну, гэта кайф. Ой, бля, не тупачыні. Я кажу да таго, што усе людзі былі, ну, яны былі абмежаваны ў тэхналогіях, але яны вось прыдумывалі такія рэчы, і гэта, ну, сапраўды цікава было. Да, бля, ўсё дробляе мяне. О, бляха, только не ноги! Только не ноги, не, блядь, хлопцы! Ну, бля, якая ж затрымачка. Дай спустися! А, вось гэта кайфова, конечно. Ну что, 16 у меня уже. Кто там казал, что мне не атрымаецца? А что гэта такое мільгаціць? О, бляха. Я себе. Ой-ой. Ого. Да не, блядь, не забивай меня. Ну, сука, ну ляти. Да. Як гэта называется, говно? Сармат ці що там? Давайте спочатку пачнем. Бля, які сорам, я не прайшоў яшчэ ніводнай 8-бітнай гульні. Але я праходзіў гэтую гульню. Я ўсіх рабакопаў прайшоў. Ну не, я падманваю. Здаецца, я прайшоў толькі трэцяга рабакопа. Так, гэта адказвае в каментах на YouTube тым, хто згадае яго і рабакопа. Рабіце те самае гамавер, гамавер. Бля, слухайте, можа, іх там праходзіць неяк? Як навучыцца гэтых чалаў забіваць? Такая жорсткая рэакцыя павінна быць. Так, усё, будем осторожно гулять. По стелсу, по стелсу. Чатик, вы умеете гулять по стелсу? Я вас научу. Блядь! О! Ой. О, та-та-та пачалося. Чуеце? Та-та-та, та-та-та, чатик, чатик, та-та-та. Та-та-та, та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Во, што пачалося у нас. Та-та-та-та-та. Ух ты, и там та-та-та, ни хера себе. О, бачыце, які чорт. А, вось так, вось табе. Легкая такая музыка пришла. Ух ты. Угу, все, я зразумеў. Зараз будзе атата, атата. А вось табе. Ого! Та-да-та-та-та-та, та-да-да-дан, та-да-дан, та-да-да-да-да-да, та-да-да-дан, та-да-да, та-да-да-да-да. Бля, як бос нейкі. Ух ты, не заўважыў. Перайграў мяне. Угу. Ого. Бля, ён хоча іх херачыць. Well done, well done, well done. Добрая справа. Афіцэр, добрая справа. Дзякуй. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Гэта мая проста праца, выбачце, гэта мая праца. Так. Дзверы ў схаванай лакацыі. Мы што, будзем зараз шукаць дзверы? Ой, ну стой, искать. 4. Ой, тут дзве рукі, сур'ёзна? Давайце так. Давайце, ну добра, будзем шукаць тады гэтыя лакацыі. Бля, вот з гэтай затрымкай, конечно. Курва. Цікава, ж гэты поінты не ўплываюць ні на што. Чаму мяне адмудохаюць так? Давай, забирай свои слова назад. Выбачайся. Гэта немагчыма. Гэта немагчыма, Вячаслававіч. Ніндзя, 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 ніндзя! О, я так. О, бля, і ён сюды можа. О, усё. Я лічу, што не. Нормально чал. О! Бля. Цягнуўся да мяне ўсё роўна. Ну, я ўжо, здаецца, прайшоў гэтую лакацыю, так? Я тут дзвярэй асабіста больш не бачу. Можа, тут, конечно, не, яны ёсць. Я колькі розныя лухты рабілі, так? Пагадзіцеся. Вось. І не было ж гэтых самых. Ні інтэрнэтаў, ну, там нічога такога не было, і трэба было проста драчыцца ў гэтую гульню, каб з часам зразумець, што ёсць вось гэтыя патаемныя дзверы там і всё остальное. Блять, ну што ты робіш? Куды ты скочыў? Ну, Рабакопс. Ой, ты хочаш усё роўна руініць. Что такое ПП пропустил? Ну, прапусціў, значит, прапусціў, яшчэ будем прапускаць. Што ж зрабіць? Такое жыццё наша. Анігілятор. Наступным разам будем забіраць. Ты лічыш, што я зараз прайду всю гульню? Не, хлопец. Вось себе толькі што Вячеславович напісаў, што трэба вывучаць кожны піксель, становіцца імбой, вось. А лепш, калі вы хочаце праходзіць добра 8-бітныя гульні, вось вам моя парада. Звальняйцеся з працы альбо берыце адпачынак на месяц і нармалёва праходзьце гульню. Вось зноў прапусціў піксель, гэты, сука. І яшчэ патрапіў на гэтых чэлаў. Ну, каб не было сорамна потым вам глядзець у вочы іншым гульцам. Ось, я добра ішоў, а потым зруініў. Ну, як гэта называецца? Это называется руки из сраки. Зараз будзе гэты робот зноў. А мне 52 толькі. О, почему он чырвоны? Ён чырвоны быў? Ачмураць просто. А что гэта за? Это простое. Можа, ён лёгкі стаў? Ці гэта просто забагалася? Бела, чырвона. Белы? Ой-ой-ой-ой. Так. Калі ласка, выключайце. Выключайце кампутер. Я гэтага робота, ой, ніндзю абавязкова павінен знішчыць. Гэта, ну, чыста мой, ведаеце, такі патрыятычны абавязак. Всё. Е! Толькі чырвона зялёны ці да. Давайте ўсё ў ногі. Не з гэтай спробы. Дзякуй, Вячеславович, ты заўсёды мяне падтрымліваў. Малайчына. Вы заўсёды так падтрымліваеце сваіх ребят, вось. А чому не стреляє? Уел. И ракеты не забил. Блять, ну якой ты холеру меня стреляешь? Так моцно. Давайте еще раз попробуем. Бля, что натискаю? Так, протяг. Ой, бля. Никто не натиснул. Першая нармалёвая гульня. О, Лёха, выбач. Выбач. Что такі дрэнны контент у мяне. Ну что ты? Ой, всё ловлю, всё ровно. Бляха, з гэнымі ракетамі. Все ракеты ў твар, ну. Давай яшчэ раз. Бля, мне што, усе ракеты гэтыя запомніць, як яны ляцяць? Я лічу, што яны па прынцыпу ляцяць адна зверху, другая знізу. Ну так. О, бля, нихуя себе. Ни в одной не потрапила. Да вы что, здзекуецеся, чалы? Успокойтесь, я вам кажу. О, вось тут мне. Бля. Ноги, ноги. Так, и он лететь уже не может. Он не может лететь? Як я пройду тады все и помираю? Идите в сраку. Бля, Робокоп, какое ж ты говно. Он просто не может скинуть заплечник. А ведаеце чаму? Таму што гэта дзяржаўнае абсталяванне пад інвентарным нумарам. Скінеш, і ўсё, цябе утылізуюць. Альбо яшчэ што горш, дэпартуюць. Дэпартуюць куды? Вядома, у Гатава. Ну давайте я. Ой. А, ўсё. Блин. Давай, ты другі. Добра табе. Куды ты пойдзеш? У мацоўню? Что гэта за слово такое? Слово маца? Бляха. Слухайте, ну я хочу прайсці гэту гульню. Мне трэба параіцца з нашым экспертам 8-бітных гульень. Вячеславович, ёсць шансы ці не? Ці ў нікога не мацай? Такія жарты. Вось такія у нас блакітныя жарты. Пам. Ну ты паглядзі, які, а? З такой хуткасцю. Ой, я яго ўсё злавіў. Ага. Ой-ой. Расслабіўся нешта. Всё. Так, ну хоць ужо гэты ўзроўні мы праходзім больш-менш нармалёва, як я лічу. Ну всё, погнали. Так. О. Першы раз у жыцці. Зараз будзем проста ігнараваць гэта ўсё гаўно. Прабаваць. Каб захаваць больш тых самых. Я зразумеў. Бля, дзе гэты патаемны ўзровень, цікава? А, ніндзя, ніндзя, ніндзя. Угу. Так, усё. Так, нармалёва. Ага, і он так можа яшчэ рабіць. Угу. Ой, дарэмна я гэта зрабіў. Дарэмна я гэта зрабіў. Ну, дрэнна, конечно, але будем вучыцца. Можем переключиться зараз, падаецца. Вось так вот. Так. Вось такім чынам яго забіць. Переключаемся. Оп. Готово. Всё. Так. А, у нас зараз патроеная халера будзе. Опа. Вось так вось. Ого! Моцны мужчына. Мы яго так не заб'ем, я так разумею. 39. Можа, паспрабаваць падушніць. Так. Яшчэ крыху. На, шо с тобой не тое? Бля, я забыўся про гэтую халеру. Ну давай. Готово. Бля, шкада. Бля, я забыўся, ты пра гэтага забыўся таксама. Трапляю ў ногі. Всё, минус. Ну, вось быццам бы. Ну, всё, тут трэба пістаць, да і всё. Бля, яшчэ патрапіў мяне. Да, я ж 100% ён быў звычайнага колеру, там цёмна-сіняга. Ой, ну нават заглючыла. Падаецца, са стрэльбай. Ну. Давай сюды, можа, ён. Ой, зараз тут так пастаім. Магчыма, ён туды заляціць, і нам будзе вельмі лёгка яго забіваць. Не. Стаім, просто стаім, стаім, стаім. Всё, пайшлі. Шо, ногі? Всё астатняе у нас знішчана. Бля, ну ёсць такое адчуванне, што трэба ісці паверху. Ага. Да, божахна, якое духоце пачалося. Бля, всё ловлю. Де? А, всё, ноги не працуюць уже. Бля, як он мне так хутка вынес? Да, всё. Ой, ваша. Всё, вынесли. Ну тут вельмі цяжка гуляць. Это вось такая шара павінна быць. А, да ну серьезно. Да ну. Да ну, всё ляціць просто немагчыма. Да, гэта, конечно, жорстка. Напрыканцы ляціць усё по нізу. Трэба наверх збірацца, калі што. Давай, анігілятор. Добра табе. Адпачыць. Так, зверху ляціць 100%. Ого. Зараз павінна панізу паляцець. Што гэта за бэнг? Ген-бэнг. Як гэта выкарыстоўваецца? А, бля. Всё, я зразумеў. Ну, бля. Прышпіл. Гэта, дарэчы, конечно, прышпільна было. Так. Да, блядь, сука, отойди от меня. Да, сука, что ты робіш? Бля, забили все равно. Бля, як тут ховатися від його? Ну давай. Все, тут одразу треба запомнити, що треба садитися. Ну ты будешь подниматься. Так, готово. Да, боже, но все равно забиваюсь. Нешта дрэнна. Нешта зусім дрэнна. 4. Ага, знизу. Сюда потрапили. Что? Вось тут я не памятаю, можа, таксама зверху штосьці ёсць. Не. Всё. Ну што, размалацілі нас. А, пешкі чамусьці 4. Я штосьці прапусціў. Ну, давайте. Натискаем. Погнали. Так, это ниндзя. Блять, ну. Я все равно, блин, на 130. Добра, давайте яшчэ паспрабуем. Да, мы что-то не доскочим, так, наверх? Ну так. Всё, у нас уже патроены. Добра ці дрэнна, мы не ведаем. Вось гэта халера будзе нам замінаць, такое адчуванне. Так, нікога пакуль што няма. Да, божахна. Бля. Ну что ты? О, божухна. Знішчаем. Так, адзін ляцеў. Другі таксама. Бля, я лічу, што. Ой, бля. Таксама памылка. Якая памылка? Нармалёва. Опа. Так. Эмсь. Эмсь. Всё. Соточка у нас засталася. Ну, улічваючы тое, што тут можна яго так прайсці. О, бачыце, ўжо просто сіні. Звычайны сіні чалік. Чакаем. Всё, готово. Ну что там, ноги? Ці що, боді, шмоді? Що там? А що по ногам? А, нема чим. Ой. Всё, готово. Ну поднимися. Да божухна. Киздеки. Да, як я не трапляю його? Голову нават отбили. Бля, нет, только не это, не сбивайте мне, калі ласка. Бля, там гэты ссаный танк. Мне жыццю няма. Всё, мне же ноги. Сам. Ах. Бляха, і ні одна не трапляе. Та ну не забила з одной. Засуджую. Да, это, конечно, не ты ракетница, что я хотел. Я прайшоў узровень. Толькі я весь разбіты. OCP Tower. Вось зараз будзе куранё. Такое адчуванне. Ой, бля! Я не прайшоў гульню? А што я націснуў? А, гэта ўжо ў іншы бок трэба ісці. Ага. Бляха. Проскочу ці ні? Да, блять! Серьезно? Може, там треба було по-іншому ніяк. Куди він пішов? Ну сука. Да, бля, ти зараз мені усі житті. Да як там перескочувати треба? Що такое? О, мне кнопки забагалися, таке відчування. Бля, хлопці, як тут? Да, блядь, ты серьезно, сука? Да, бля, он все равно потрапил меня. Давай. А, бля. Бля, як гэта гаўніна мне. Давай, вставай. Давай. Та, всё равно патрапіў. Ой, бля. Всё, сядзіць на такой хуткасці. Всё. Надамажыў. Ой, всё, тут таксама дрэнна згуляў. О. 81. 75. Дрэнна. Всё, погнали. Добра. Бля! Да, всё, ну просто руин. Бля, я забыўся про гэту. А, божухна! Ой, з гэтай банкай. Ой. Слоікам гэтым залівай. Всё. Далее под сраку. Бля. Ой, самая дрянная холера. Калі яны так вось робяць. Так. Мінус. Так. Так. Взяли. Так. Отстроенные. Угу. Угу. Так, ну что там? Сука. Да не смейте, блядь! Все, пришел. Так, все. Все, я зразумеў, я яшчэ чацік не бачу. Да, трэба, конечно, было б нешта намуціць Бля, не разумею. Як пераскочыць? Бля, не разумею просто. О, все. Что гэта было? Warning arm units. Damage. Цікава. А, яны просто выбухаюць. А, можа, у іх страляць трэба. А ну чакай. Опа, все, я зразумеў. Я не может. Что гэта такое? Такие разрывные быццам бы. Опа. Угу. І як туды патрапіць? У меня руки выбиты, я уже стрелять не могу. Хутка. Угу. Трэба осторожно ось так ось зрабіць. Достанем ці не? Достали. Firepower. Апгрейд. Опа. Може, ракеты? Все, выбили. Опа, меня потрапило. Да, нічога не змянілася амаль. А ну. Давай, выходзь. Да ты паглядзі, які, а? Ах ты, божухна, якая ж ты курва. Просто рандомны час трэба паліваць ці що, я не разумею. Да ты што, ты паглядзі на яго, а? Хуткасць мангуста. Да ну вас усіх. Так, у нас есть ракеты. Ось гэта. Элера будзе замінаць. 100% патрапіць, таму што адлегласць вялікая. Ну ты паглядзі на яго. Ты просто немагчыма яго забіць, ці што адбываецца? Што гэта за імба такая жорсткая? Да няўжо? Ой, боже, какие памылкі. Жорсткія памылачкі. Так, чакайце. А чаму менавіта так яно не працуе? О, а гэта мне атрымалася. Да што? Як гэта прайсці? Ой, бля, всё пачалося. Да як яго забіць? Так, ну добра. У гэтай часткі ён быццам бы не трапляе, але ўніз ён таксама не страляе. Як гэта... О, трапляе. Як гэта рабіць? Угу. Ён мяне заўсёды трапляе. Бля, вось гэты чалік, гэта просто духоце на пачатку. Так, як скочыць, чакайце, вось на гэту. Чакайце, то не пускаю. Ёсць яшчэ план капкан, калі што. Ведаеце, у якім сэнсе? Можна назбіраць гэтых супер пострэлаў, вось, і потым суперпострэл назбіраць і потым вось гэтага... А, цікава. Бля, есть кто-нибудь у чаце, хто цяміць? Мы гэтым бэнгам зможам забіць боса ці не? Гэнг-бэнгам. Опа, што гэта было? Не слухаецца мяне ўжо маё цела. Опа. Блять. Ну что ты будешь з гэтым рабіць? Божухна, божухна. Сука, адысці не можа. Які ж руін. Так, слухайте, а дайте мне вот что зрабіць. Я только что вспомнил. Option. Так. Где она? Артём! Блядь, за гэта я цябе люблю. Сука, заўсёды падтрымае. Бля, сапраўдны сябр. Да ўсё атрымаецца, Артём. Я табе скажу шчыра, таму што я карыстаюся крэмам для рук «Аксамітныя ручкі». Я уже просто намазаўся, ведаеш. Эх, як гэтыя самыя шалы перад гэтай самай бойкай, барацьбой. Каб, ну, такія быў слізкі, каб мяне ворагі не маглі схапіць. Бля, ён не страляе. О, тут атрымалось. Склізенькі. Ну, а ты думаў. Бля, да я не разумею, як яна працуе. Лепш просто. Ой, слухайте. А, чмурэнна, слухайте. У чым прышпіл? Калі у цябе ўсе выбітыя часткі, то часам, ну, ты націскаеш направо, а ён ідзе ўлева. Вось такая халера. Бля, чмурэнна зроблена, конечно. Бля, не хопіць мне, не хопіць мне. Баначак тут няма. Дзе гэтыя патаемныя ўзроўні, вось цікава. Можа, трэба там націскаць на нейкую кнопку, каб патрапіць у іх. Ой, бля. І у мяне за шо? Давай, поднимайся, бляха, курва. Ой, всё, я зразумеў, я так не патраплю. Ну, такое себе, конечно. О, бачыце, я налево націскаю, ён ідзе ўправа. Бля. Чмурэнна зрабілі, конечно, пытанняў няма. Бачыце, гэта толькі нам даюць ракеты. Ну, попробуем пройти, конечно, таким чынам. Але есть такое адчуванне, што не дапаможам. А гэта нават не выходзіць. Бля. Дрэнна як. Добра, давайте таким. На табе. Ой, бля, сука, ўсё роўна, разумееце? А, слухайте. А можа, мне трэба было. Так, я яшчэ вось што не цямлю. Можа, трэба было пераключыцца на ракеты, каб збіраць апдейт ракет? І тады б я на Бен хоць выйшаў бы. Ой, бля. Ну добра, гэта нам пакуль што не трэба. А, я вось і страляць ужо не магу. Бля, нават не ляціць ворагу. Ну, невероятно. Зноў я не туды іду. Не, трэба лепш праходзіць спачатку. А у меня быццам бы ёсць захаванне. Но Робокопс. Ух ты, бля. Як яны худ. Да ну вас у сраку. Чакай. Я ўспомніў. Тут же ёсць таксама такі баг. Чакай. Не, няма. Ці быў такі баг? Тут такое адчуванне, што можна. Я памятаю, я яшчэ так праходзіў. Да яго магчыма блізка падысці, сесці і накідваць. А, добра, мне трэба ён. Давайте з іншай тактыкай пройдзем. Давайте паспрабуем вось так вось просто прабегчы гульню. Да, у нас будзе больш шансаў, так? Блять! Давайте паглядзім, можа, хопіць. Так, а можна спачатку? А хай забіваюць. Бля, ну вот не хочу забивать меня нормалево. Ну, я банку одну пропустил уже, разумеется. Да, хай забивают. Без гэтай банкі будзе цяжка. Есть такое адчуванне, што з гэтымі душнымі вокнамі таксама няма чым, ну, няма чаго змагацца. Блядь, ужо як я гуляю 2 гадзіны гэтага Робокопса. Слухайте, які хардкорныя гульні былі. Як мы іх праходзілі? Я не разумею. Не, Артём, я шчыра кажу, яна хардкорная. Улічваючы, што вось тры разы пайшоў зноў, это, канешне, это было моцна. Той час. Бля, я разумею, чаму такія, як кажуць, ебанутымі сталі. Это ж ненормально. Цікава, ён сюды. А, ён скочыць. Халера. У такі гульні пагуляеш і проста звар'яцееш потым. 100%. Блять, заскочил наверх. Ой. Блядь, ты не хочешь досить? Бля, все равно столько помылок робишь. Да ну вас. Да, блять! Чому чотири банки? Все ловишь, все ловишь. Это босс. Блять, ну ты что ты будешь там робить? Так, нормально. Значэнне. Так. Мгм. Нормально. Да что у меня не атрымліваецца тут? Да что такое? Не рабі гэта! Блять, одного придушить. Слухайце, добра, дайце я вось так вось зраблю. Ага. А страляць адначасова нельга. Ага. Так. Вось, такое адчуванне, што ёсць яшчэ праблема ў тым, што я не бачу ну, весь гэты самы бля, увесь экран гульні. Блядь, ну колькі разоў я буду рабіць гэтыя памылкі? О, босс. О, бачыце? Уже у меня такая версия гульні. Оп. Бля, там 100% есть. Я памятаю, я садился, калі гуляў на свой гэтай самай прыстаўкі, там трэба падысці да гэтага кураня блізка і вось так страляць з гэтага самага зброю. У яе там ёсць зона такая сляпая. Боди, Лекс, Хиад. Давайте на боди. 143. Ну. Та, блядь, ну як я так злавіў? Сука. Да ёб твою мать, блядь, тры запар, серьезно, суки. Ой, блядь. Бля, все, отшмуренно, все, погнали. Сука, ён зноў стаіць тут. Да я праходзіў лепш. Бля, есть еще такое, что. Не, все ж таки. Не, я там неправильно. Я так зрабіў. Просто будзе говно, а не гульня. Бачыце, што я не бачу, так? Добра, гэта не стае. Нормально вычал. Можна мяне забіць зноў? Я хочу просто спачатку пачаць гуляць. Я уже давно не гуляў спачатку. Е, забивайте меня. Е. Е. Не, я не хочу на тавер. Мне трэба праходзіць гульню зноў. Гэта немагчыма так прайсці. О, бачыце? Все, давайте помирать. Это дрэнны трай. Слухайце, ёсць яшчэ вось што. Чакайце, давайте вось так паспрабуем. Я загрузіўся. Добра, мы не будем карыстацца просто агулам зброі, гэта і ўсё. Давай. Чакайце. Зараз пройдем все это. Пройдем, пройдем. Ой, бля. Ну, чал, давай. Ты же нормалёвый. Молодчина. Бля, як воно вибухає просто. Так трэба асцярожна прайсці гульню, каб нічога з табой не зрабілася. Это ж просто резко. Так, ну, калі гэты баг спрацуе, то будзе чмарэнна. О, зноў, бачыце? У мяне быццам бы ногі багаюцца, проста што яны выбіты. Бля. Блин, бляха. Блядь, шал, я столько разов потратил, сука. Просто вы меня просто уже заебали уже. Что себе, что в сенсі ти проснувся? Я і не засинав. Це просто складані гульні. Тут я ще автозаховання зробив. Так, давно все эти ваши апгрейды. Но все равно не буду працаваць так, как я хочу. Ну все. Бля, все равно поспеваю стрелить. Ой, бля. Я толькі што зразумеў, што я ненавіджу 8-бітныя гульні. Так, тут ёсць, я таксама памятаю. Блять, всё знішчаю. Обздам. Давайце так рабіць. Всё, немає сенсу, можна стріляться просто. Чого там не буде? Та розумію. Ну всё, бачыце? А вот так не атрымліваецца. Ну шо, чал? Блять! Як меня гэта дратуе? Ось тут ось так ось трэба праходзіць гэтую гульню. Ось такім чынам. Толькі штось убачыў. Страляй, страляй, страляй. О, бачыце, што адбываецца? Нешта выбухае. Так. Ой, забагалася крыху. Бля, я ў гэты момант скочыў, і яно трапіла ў мяне. Ну, чмурэнна. О, штось я трапляю? Да, ну просто. Ой, селект. Вылазь. Да ты паглядзі, сука! Якая ж ты сука, а, божухна. Так мы не дастанем. Пад такім кутом таксама. Самае лепшае, што я бачыў. Е. Добра. О, бачыце, вось. Зараз трэба душыць вось такім чынам. Ты паглядзі, ну. Я нават патрапіць не магу ў яго. Да ну вас усіх. О, вось так мне падабаецца. А тут трэба неяк скочыць хуценька, некалькі разоў. Альбо вось займацца вось такой лухтой. Сядзець і намагацца ў яго патрапіць. Не атрымліваецца. Ужо не хапае вытрымкі. Бля, мне ноги багаются. Так, самонакіроўваючыяся ракеты ёсць. Не, толькі не ногі, калі ласка. Слухайце, можна браць 9. Вось так зрабіць. Бля, можа, трэба было панізу ісці? Ну, гэта, конечно, крынж. Лепшы. Да ну вас усіх, ён яшчэ пазаду страляе. Так. Вось тут, недзе вось тут я садзіўся. Да. Бля, я памятаю гэты баг з Сюбара. Божухна, які я вар'ят. Я памятаю гэты баг Сюбара. Сляпая яго зона. Просто я прыгадаў гэтую лакацыю. Божухна, колькі... Мабыць, і не баг? Вячеславович, я памятаю гэтую гульню з 96-го года, блядь, прайшло ўжо 30 гадоў. Вы разумееце, які я вар'ят. Вось. Ой, бля. Ой, бля. Не, ну не, блядь. Сука. Некалькі... Ой, бля, сейчас сбиваюсь, так. Да сука. Дзе тут срака? А колькі ў яго жыццё? Ну я ж не ведаю. Мне ж таксама забіваюць. Што тут трэба рабіць? Что? Сука, блядь. Ну гэта просто немагчыма. Да ну вас у сраку. Да, блядь, я эту хуйню пройти, сука. Да ну вы шо, блядь, серьезно, суки? Все, у меня зараз срака сгорит. Блядь, какие нахуй два ниндзя, блядь? Это ж. Ой, блядь, там нават не дали подлечиться. Не. Может, трэба прайсці лепш? У сэнсе, іх біць не трэба. Так, добра. Да, блядь, идите вы ў сраку. Вось, бачыце, пра што я казаў? Я не бачу гэтага самага поўнага экрана. Ай, не будем душить, пойдем так, да и все. Як сапраўдныя сланяры. О, бачыце, як сланяры пайшлі. Малайцы, бля. Я з сабой ганаруся. Я з сабой ганаруся, калі што. Да, я з сабой ганаруся. Это уже босс. Это уже босс. Бля, мне столько жыццяў все равно, 36. Ну, можно лепш пройти, может, там на 40 штосьці. Так что, трэба збегчы ад гэтых ніндзь? Зараз паспрабуем. Бля, дзякуй богу, что есть такие баги. Это ж просто, ну, звар'яцець можна было б. Все, я разумею, я разумею, чаму я такі вар'ят. Я буду забараняць усім дзецям гуляць у камп'ютарныя гульні. Хай лепш ходзяць у царкву праваслаўную. Так. Бля, ну их же трэба страляць. На ниндзях дадут здоровье кульки. Что? Так а что, чаму их не забивать? Бля, яны ж мяне забивают. Что тут трэба націскаць? На пачатку ўзроўня? Еду, я сам є заховання на 50, ну это ж мало. Так что, ад іх бегаць і що, час кончыцца нейкі там, ці що? Блядь, ну як яны задёбли? Все, я не хочу. 50 насамрэч дастаткова? Ай, бля, все добра, давай. Все, вось тут адразу памылку раблю. Я не памятаю гэта захаванне. Вось тут як тут скочыць такім чынам, каб тебе. Ніяк, блядь. Все из сраки. Все. 46. Трэба спачатку спусціцца, такое адчуванне. А я лічу 46 плюс на пачатку ўзроўня. А, патрапіў ужо один раз. Блядь. Что дрянно я сел. 31 уже. Все, скончыліся. Так як я яго буду забіваць? Блять, як я ў яго не трапляю з гэтай пазіцыі, блять! Все, блять, я помираю, все, я. Немагчыма. Пам. Паляцелі адразу. Пам. Занадта. А як перапаўзці? Ёсць магчымасці? Що там, дастаткова 50, кажаш, так? Да я не разумею, як іх забіць. Калі ён скончыцца? Да сука, калі ён скончыцца? Сука, іх два ўжо. Они меня забивают. Я не разумею. Я стоял у такой доброй ситуации. Не, ну. Не ведаю, гэта бан. Гэта адразу я вам кажу, гэта бан. Ой, а пасля ніндзя будзе гэты, титры, ці що? Я ўжо паміраю. Ты гульні. Бля, я лічу, што недзе чарапашкі былі складаней. Это таксама ўжо складана для мяне стала. Божухна. Ты старыя людзі. Што ім складана? А, гэта фінал? Ой, бля, дзякую табе за добрыя навіны. А гэта значыць, што я пайду. Чаму? Гэта значыць, што я пайду потым паем і пасплю. Я не трапляю. Бля, я вось шчыра кажу, гэта яны адмыслова так зрабілі? Ці не, таму што гэта ж проста вар'яцтва, вось так вось праходзіць гульню, так, што трэба націснуць. Всё. Ты читер. Так, што тут глядзець трэба? Ну, лічбы 1, 9, 6, там девка детей может забить. А ну, блять, у спину ей настрелять. Это курва и она натискаю. Бля, я тупый. Я не паспяваю глядзець, мяне забіваюць. Ну, лічбы нейкія ёсць, ну шо. Да яны не паміраюць. И что такое 0-0 там? Нешта 0-0 написано. Я хочу в окно. А можно выйти в окно? Дык кампутер ёсць, я разумею. Дык я ж яго страляў. Ну, я лічу, што вось гэты камп'ютер ім кіруюць. Я больш кампутараў не бачу. Ну, гэта з лічбамі вялікія, што яго па ім трэба страляць. Давай глядзець. Не, ну скочыць гэта проста крынж. Бля. Я больш кампутараў не бачу. Абавязкова хутка выйдзе ў акно. Я хачу ў акно. Дык яны ж тут не паміраюць. System Damage Alert, штосьці там. Бля, я не разумею, гэта па ёй трэба страляць ці шо? А, всё. Калі ты ў гульні не знайшоў сакрэт, то, напэўна, яшчэ не націскаў кнопку вверх. Не, я націскаў кнопку вверх. Там каля кампутера трэба націснуць. Блять. Чакайце. Трэба кнопку вверх націснуць? Я б, ну, націскаў. У гульні. А каля кампутера не. Ну вось, каля кампутера націскаю. Вось каля гэтага кампутера, так? Ну ўсё, бачыце, ўсё атрымалася. Я включу самознішчэнне. Бля. Слухайце, ну трэба глядзець нейкі гайд. О, тут націскаць трэба ўверх. О, быццам бы ссыць. А, ўсё, я націскаю усе вось гэтыя лічбы. Я не паспеем, ну я зразумеў. Бля. Гэта тэрмінал, а мне падаецца, што гэта сметніца. Бля, як цяжка, божухна. Ну там трошкі паскочыць трэба будзе. А тут. Бля, ну сука, тут таксама будзе складана рабіць. А што не націскае? Одну. Ой, там яшчэ трэба стаць вось такім чынам, каб, ну. Блять, ён на другі бок пайшоў. Бля. Першы раз трымалася лепш. Так дзе ж ты прайшоў? Я не памятаю. Бля, гэта было колькі гадоў? 30 гадоў таму. Я уже не памятаю, як маё імя. Лічуся сябе гэтым самым ватафакай. Бля. Чаму так доўга гэта ўсё робіцца? А. Да, ён, конечно, скочыць гениально. Трэба просто будзе. О, ўсё, зламалася. Всё. Першае? Першае? Што першае? Заўсёды цяжкае ці што? Я? Дзякуй. Хай будзе так. Сука, два раза уже потратили. О. Блять, як доўга. Ну за шо? Ой, всё, я уже не працую, я уже зламаўся. Да ёпта. Бля, як у бабулі пин-код на телефоне. Сука, поспешався. Ну я тут зразумеў, як іх плюс-мінус у гэтым моманце абузіць. Да-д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 а. Я тебя забью, ниндзя. Я тебя забью. Опа. Ой, я зламаўся, блядь, я зламаўся. Сука. Бля. Бля, чацік, мне здаецца, без вас я б 3 гады бы праходзіў бы гэту фіналачку. А яшчэ б калі не было захаванняў, ой, песня была б. Мне падаецца, я бы расхерачыў бы ўсе маніторы. Что это, блядь, такое, нахуй? Мне уже срака горит, что кто меня сурочил? Что это было? Что это было, я не разумею. Там что, пэўны час? Ну, хай забіваюсь. Які гемовер? Бля, дзе вы бачыце таймер? Дзе таймер? Что такое? 0, 1? Что гэта? Таймер? Систем. Не разумею, вось там нешта 0, 0. Лексис Флекс, вітаю. Так і есть, Лексус Лекс, я так і казаў. Суки, не! Бля, хлопцы, дзе таймер? Бля! Да не. Все, помылки пошли, пошли помылки. Да ну, что ты за, блядь, ну... Сука, блядь, не роби. Блядь! Ой, блядь! Вибачте, я пойду попью воды. Аж мурать, ще й таймер. Вось, Лекс Вячеславович, я таксама заўважыў. Я там нейкія бутэлькі з хілкамі нават не ўбачыў, толькі краю бачыў. Не, кислая вода. Так. Ой, давайте, все, божухна. Мне здаецца, гэта такі порт ён абрэзаны, потому что я уже рабіў 4 на 3 і ўсё астатняе, но... Ніяк не працуе. Блять, навошта я гэта націснуў? Гэта 50 секунд? Мне трэба за хвіліну гэта зрабіць. Блять. Курва. Все, я загружаюсь. Яшчэ і тупіць жорстка. Ці там 100 секунд? Блять, сука. Дайте мне добіць гэтую гульню, божахна. Не, у такі гульні трэба гуляць один раз на тыдзень. Не забивать. Ну куды ты пайшоў, сука? Все, я уже не могу, я уже лаюся. 30 секунд. Блядь, не хапае. Да за шо? Да за шо? Что, 10 сек? Да! Один раз в 30 годов. Ну так, Lexus Specs. Ой, Леха, так. Ці глядзець, як іншыя гуляюць раз на тыдзень? Не хочу глядзець. Мне не падабаецца глядзець, як гуляюць. Я люблю гуляць у гульні. Цікава, можа, адразу ісці? Бля, ось трэба зразумець. Давай! Сука! Не рабі гэтага, гульня, со мной, курва! Блядь, да не! Вы ж так добра стояли и дрочили! Взорвитесь, курва, все, я прошел эту гульню. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, мама мне купила мотолюлю. Мама мне купила мотолюлю. Мама мне купила мотолюлю. О, чмыреть. А что это за девки? Я что, с девками полетел? Ось гэта мачо. Наш мачо, ведаеце, рэчыцкі. Бля, якія вар'яцкія гульні рабілі, божухна, божухна. Ой, все. Трэба ісці, я не ведаю, штосьці рабіць, паесці там ці штосьці такое. Не, чмырная гульня ў свой час была, я просто не летел. Але я кажу, я успомніў толькі вось гэты баг з гэтым, з хіба з куранём. 30 гадоў прайшло, я уже нічога не памятаю. Ой, нават болей, здаецца. Які зараз год? Не, ну я ў 95-м, 96-м праходзіў. Напрыканцы нідзе можа сысці за экран і не вярнуцца? Ой, я чмурэнна, таксама. Яшчэ прышпільна было б у гэты пакой патрапіць, але, ну, я просто не цяміў, як гэта можна зрабіць. Такое адчуванне, што гэта быццам бы на нейкай першай лакацыі, так? Там, дзе вось гэтыя ёсць ралеты нейкія, такое, так? Ці я памыляюся, на якой локі? Ну, я уже зразумеў, што там нейкія ралеты дзесьці былі. Можа, напрыканцы, дзе ты страляешься з гэтымі чаламі, можа, там можна паграбіць нейкім чынам там. Слухайте, давайте понаціскаем. Давайте паспрабуем. Так, ну мы прайшлі гульню, нам павінны даць больш рэсурсаў на будаўніцтва базы. Зараз усё будем націскаць. Мне просто цікава, хлопцы. Давайте тут спробуем. Keep out. Зараз паспрабуем знайсці. О, можа, вось гэтыя. Да не. Не, ачмурэнная гульня. Ачмурэнная, я вам кажу. А ремастер будзе ці не? Ого. Можа, ў акно трэба. А, чакайце, там бутэлечка. Можа, ў акно трэба. Чакайце. А можа, вось там. Вось гэтыя дзверы зверху? Бля. Давайте паспрабуем. Дайте я погляжу. О, вось яно. Бля, ну гэта ж шмурэнна. Яшчэ і тут левел. Ой, бля. Мне чымсьці гэтыя бутэлечкі нагадваюць бутэлечкі з гульні, ведаеце, якой? Чып і Дэйл. Бля, як сюды патрапіць? Цікава. А что за подман? Я сюда не доскочу, такое адчуванне, так? Ну, такі наш лёс. А, всё, а, невялічкі. А, слухай. Вячеславович, ты меня пужаешь. А, так да тут можна некалькі разоў было зайсці у гэты левел. Гэта ж тая дверь, так? Дзе яшчэ можна было зайсці, кажаце? У другім левеле таксама? Ты все ведаеш гульні, шмарэць просто. Один раз что? Яна цікава зроблена у тым сэнсе, я уже казаў у чаціку, што, па-першае, вось калі адвальваюцца модулі, гэта ўплывае на гульню. Калі у цябе няма дэфа на гэтым самым, ну, там, на грудях, напрыклад, вельмі хутка цябе забіваюць, потым там зброя не дастаецца. Вось гэта просто шмарэнна. Дверь один раз зайсці можна. Добра, давайте тут подкажете мне, где тут можно гэта зайсці. Бля, боже ты. Бля, ну что ты ходишь тут? Мой лепшы сябр. Бля, ну ты что такое? Вось некая шафа снизу есть. Так, на другім узроўнічка шафа, окей. Зараз паглядзім просто гэты левел, і ўсё падаецца. Увечары я не ведаю, альбо штосьці паглядзім, калі я паспею знайсці чацік. Альбо что? На кшталт так, что? Бля, меня забівае ніндзя перша. Як такое можа быць? А, Вячеславич, так у тебя яшчэ... Ты вельмі стары чал. У тебя яшчэ і клава на телефоне есть. Ага, вось мы цябе і зразумелі. Гэта... Слухайте, вось як яго трэба забіваць кайфова. Просто изи-пизи. Ой, ну тут, конечно, можно покайфовать, или что. Вось таким чынам. Что? Экраны? Але багую толькі ў твічы? А, это значыць такая праграма. Добра, що своїх не збивають. Може, ось? Блять, чому я тут не трапляю? Так я уже до босса дошел. Я пропустил? А вось магчыма. О. Не, ну молодцы. Бля, цікава зроблена. Як мне падабались вось гэтыя сакрэцікі, що на Сеге, що на гэтых самых. На 8 бітках, я ж кажу, інтэрнэта не было, і ты просто, ну, тыркаўся, пыркаўся, вось піксель-хантинг, вось увесь гэта было просто кайфова. Так, ну што, панства, я пойду адпачываць, вам так сама раю пазаймацца сваімі справамі, паадпачываць. Дзякуй, што прыходзіце на стрымчанскі. Яшчэ калі што, ўвечары пагуляем. Я зараз вас зарэджу, падаецца, да вершніка. Ось ён там гуляю гесера. Ось вам таксама добрага дня. Калі што, прыходзьце ўвечары. Таксама там разам пакайфуем. Ось. Альбо ў цыву, альбо штосьці паглядзім. Всё, дзякую вам. Дзякую, Вячеславович, за дапамогу. Было вельмі прыемна. А хто яшчэ там не зафалоўся, зафалоўцеся. Всё, любіце маму хардкор.